Yer, kouma zot kone, le Premie Minis ti anons an total 15 ka lokal de COVID-19 ki lepei finn anrezistre depi le 5 mars. Bann dernie 5 zour, nou finn resanse ziska yer kat ka ki nou finn detekte dan bann testing COVID center e enn ka ki ti an karantenn apre le contact tracing. Se matin, Central Lab, li finn signal nou ki nou finn gagn 13 ka de plis. Dan sa 13 ka la, nou finn gagn sis ka ki ti dan bann testing COVID center e set ka, setadir dan contact tracing. Set apremidi, lor 760 tes ki nou finn fer, ki finn analize dan laboratwar Candos, nou finn gagn ankor trwa ka ki sorti dan bann COVID testing center. Aktielman, nou ena antou 31 ka de kontaminasion lokal de COVID-19 ki finn anrezistre depi le 5 mars. Tou bann pasian stab. Nef, setadir leres zot pena okenn sintom. Dan sa bann ka la, nef ki ena bann sintom leze, alor pena nanye grav avek zot. A se zour, le minister finn fer plis ki 2200 contact tracing. Biensir, bann analiz pe kontigne e bann rezilta, enn fwa nou gagn li, nou pou kominik avek zot, osi bien ki le contact tracing pe kontigne fer so travay. Biensir, lexersis li pou kontigne fer dan bann zour ki vini e nou finn ranforsi lekip. Parski kan nou gagn bann ka pozitif, nou bizin ranforsi nou lekip pou ki nou kapav fer pli boukou contact tracing. Bizin osi kone ki dan bann COVID testing center, nou finn ogmant bann tes ki nou pe fer, parski tou bann dimoun ki ena bann sintom, nou pe diriz zot ver bann COVID testing centers, koumsa nou kapav kone eski zot pe soufer COVID-19 ou non. Yer, o total, dan nou bann COVID testing centers, nou finn fer plis ki 680 tes. Nou pou touzour ankouraz bann dimoun, ninport ki landrwa li ete, li diriz zot, si li ena sintom, li al dan bann COVID testing centers, koumsa nou, nou kapav fer zot tes e nou kapav dir eski zot ena enn risk oubien se lezot sintom ki zot pe gagne. Nou ena osi le hotline 8924 ki zot kapav telefone si zot bizin bann ransegnman. Bizin osi kone, swit a lexersis de contact tracing ki nou pe fer, an se moman, nou ena 704 personn ki finn plase an karantenn. Tou sa bann dimoun la, se bann kontak ki sorti dan tou sa bann ka pozitif ki nou finn gagne e ki nou finn met dan bann treatment centers. Nou finn deza travay avek MTPA pou ki nou kapav met bann dimoun an karantenn, e le MTPA finn met a nou dispozision 900 sanm dotel ki nou kapav met sa pou karantenn, parski nou kone ki kalite li inportan pou izol bann dimoun, pou pa les zot kontigne res avek zot fami, kan nou kone zot ti an kontak avek enn ka pozitif. An seki konsern bann fasilite de tretman ki nou ena, kouma zot kone, nou kapav met 60 dimoun a lopital ENT. Anplis de sa, nou ena 25 plas pou bann pasian ki bizin plase dan bann ICU oubien ki bizin met zot lor bann ventilators. Nou kapav osi plas 11 dimoun dan bann isolation ward si nou pou bizin. Le minister finn osi trouv enn lotel, enn lotel de 70 sanm ki kapav admet bann pasian ki pena bann sintom, parey kouma nou ti fer ladernie fwa kan nou ti ena boukou ka, bann ka ki pena sintom, ki asimptomatik, nou finn met zot dan bann lotel ki nou'nn konverti, kot tou bann tretman medikal ek tou bann dispozision nou ti mete pou kapav tret sa bann dimoun la. An seki konsern bann pasian ki sintomatik e ki stab e ki pa bizin bann swin intans, nou ena osi laposibilite, e si bizin, pou nou kapav konverti enn sant de tretman, enn lotel, enn lopital an enn sant de tretman. Alor, si arive, dan levantialite ki nou pou bizin pli boukou plas, nou kapav osi fer enn lopital, nou kapav konverti li, fer li vinn enn sant de tretman spesifikman pou nou tret bann pasian ki soufer COVID-19. E tousala, nou pe fer li dapre nou preparedness plan. Koumsa, nou, nou kone demin, si arive bann ka ogmante, le minister de la Sante inn fini pran dispozision kot pou admet bann pasian, bann pasian ki pou ena bann sintom grav, ki manier pou tret zot, e osi bann pasian ki zis pena sintom, ki manier bizin fer. Mo rapel ki lane dernier, dan sa leta la, kan nou ti, a set epok, kan nou ti koumans gagn bann ka, nou pa ti ena otan de vizibilite lor ki manier pou tret bann ka. Depi lane dernier, le minister de la Sante finn travay boukou protokol, inn finn met an plas bann dispozision medikal, e zordi, avek otan pasian ki bann medsin morisien finn trete, avek otan bann pasian ki bann infirmie, tou bann staff inn deal, biensir, nou ena lexperyans, e sa lexperyans ki nou ena la, li permet nou mintnan mie tret bann pasian e nou kapav koumsa sorti dan sa bann, pou donn bann tretman, bann swin ki bizin, tou bann dimoun ki bizin. Mintnan, dan le prosin 4 zour, setadir apartir demin ziska dimans, nou pou osi konsantre lor depistaz. La dernier fwa, mo ti vini mwa-mem, mo ti dir ki nou trouve ki bann ka ki nou gagne, bann ka pozitif, zot konsantre dan enn sertin bann rezion de lil. Nou pe met a lobzektif fer le maximum de tes posib. E sa, koumsa, li pa permet nou, pa zis selman kone ki kantite ka pozitif ena, koumsa nou kapav izol zot, met bann dimoun ki an kontak ar zot an karantenn, me osi li donn nou enn lide lor lanpler de la sitiasion. Vedir, sa 4 zour ki pe vini la, nou pou fer boukou tes. Nou bann swabbing team, bann lekip ki dedie pou fer zis bann tes, zot pou ogmante lor terin, e koumsa, sa permet nou gagn enn konsta lor sitiasion ki ete, sirtou dan sa bann rezion kot nou finn kapav, nou finn gagn pli boukou ka. An seki konsern lakanpagn de vaksinasion pou la COVID-19 ki nou ti fini demare, nou pa pou fer li pandan sa 4 zour la, parski la, nou interese fer osi dan sa 4 zour la, fer bann tes pou nou kone ki manier ete lasitiasion ete. Anplis ki nou pe deza fer bann tes dan bann COVID testing centers, osi bien ki nou pe fer bann contact tracing ki pe miltipliye zot zefor pou kontigne fer bann tes. Lakanpagn pou repran le 15, lindi le 15, e sou enn nouvo formil, parski la, lafason ki nou ti pe fer nou kanpagn de vaksinasion, li pou diferan e pou ena tou bann kominikasion tre prosennman pou nou dir ki manier nou pou prosed avek lakanpagn de vaksinasion. An seki konsern bann lezot servis de sante, li pou kontigne opere. Servis de sante, li kontigne opere 24/7 e nou pou touzour, tou nou bann lopital, zot pou touzour ouver, nou bann dispanser pou touzour ouver pou donn bann swin. Pou bann pasian ki ena randevou e ki bien bizin al get zot medsin, zot touzour kapav al lor zot randevou kom previ, koumsa zot kapav gagn bann swin ki bizin. Bann dimoun ki zot an bonn sante e ki zot ena zot medikaman, zot touzour kapav, pa neseserman zot al dan lopital, zot kapav touzour kontigne bwar zot medikaman. Epi isi, nou, nou pe fer bann aranzman ki manier pou kapav postpone zot randevou, koumsa nou kapav redonn zot enn lot randevou pli tar. Bann dimoun ki zot lasante bien, me zot trouve ki zot pou ena enn mank de zot medikaman, zot kapav diriz zot ver bann dispanser, bann sant de sante ki pli pre avek zot lakaz, koumsa zot pa pou ena pou al lopital, epi zot kapav gagn zot bann medikaman, bann randevou, tousala, bann diferan lopital pou fini resanz zot randevou, zot pa pou ena okenn difikilte, e osi nou pe get, sirtou nou kone ki la, le transpor li pa disponib, le transpor piblik, alor tou bann dimoun pou gagn zot medikaman. Anmemtan, ninport kisannla ena enn difikilte, zot kapav touzour fer lapel lor 8924, sirtou konsernan medikaman, randevou, zot kapav gagn bann ransegnman ki bizin. Avan mo termine, zot kone ki de demin, ena bann aktivite spesifik ki pou kapav repran sou bann kondision strik. Mo fer lapel a tou piblik, respekte bann konsign ki pou donn zot. Mo pena dout, nou, lor responsabilite tou dimoun pou le zes baryer. Zot kone kan nou dan enn leta parey, ki linportans ena le zes baryer, parski nou kone le konfinnman, le zes baryer, tousala li kapav kas lasenn de transmision e koumsa nou kapav retourn nou pei dan leta ki nou ti ete, setadir le COVID safe. Pou ki konfinnman li efikas, fodre nou tou bizin kolabore. Nou bizin evit bann sorti ki pa neseser, mask bizin bien kouver labous ek nene, ek fode pa ki nou met nou mask kot nou manton, li pa pou servi nanye. Distansiasion sosial, li revinn inportan, parski si nou pa pou gard distansiasion sosial, nou pa pou kapav aplik tou bann mezir saniter ki nou fer, e osi seki bann zes ki nou ti fini devlope, lav nou lame avek delo, savon ou sanitizer, nou bizin remet sa an pratik, e avek tou sa zefor la, li pou permet nou kas lasenn transmision e fer nou pei retourn enn pei COVID safe. Mintnan, mo pou pas laparol a le minis Fazila Daureeawoo, ki li osi, li pou donn zot bann informasion ki bizin. Mersi, dokter. Bonswar. Yer swar, ou finn ekout nou Premie Minis ki finn anons enn konfinnman total. E apartir de 6 er se matin, donk a la swit de sa konfinnman total la, mo minister finn bizin pran bann mezir exsepsionel pou protez ou lasante. Ki nou pe fer? Kouma ou kone, le 1er mars, nou ti koumans fer vaksin pou nou bann personn aze. Apre, le 8 mars, nou finn akseler lakanpagn de vaksinasion. Donk, se le piblik e bann personn aze. Donk, toutfwa, dan bann sirkonstans aktiel, enn de nou bann priorite, se biensir protez nou bann gran dimoun, fer de sort a seki zot sorti le mwin posib. Donk, mo lapel a bann gran dimoun pou protez oumem, nou fer enn lapel ki ou res se ou, ou sorti kan ena enn nesesite, e lakanpagn de vaksinasion pou kontigne dan bann semenn ki pe vini, e nou pou anons ou kan nou pou kapav koumans kontign vaksinn nou bann gran dimoun. Pou le moman, la priorite de nou gouvernman, se biensir vaksinn nou bann frontliners, parski nou bann frontliners, kouma ou kone, li ofer enn servis esansiel. E se sa nou priorite. Donk, lasemenn prosenn, kouma le dokter Jagutpal inn dir, pou ena bann tes ki pou fer, bann prelevman ki pou fer, e answit nou lintansion, se biensir fer vaksin a nou bann frontliners, parski zot bizin ofer bann servis esansiel. Mintnan, enn de nou bann priorite osi, se nou bann personn ki souf d'enn andikap sever e ki alite. Donk, e ki gagn enn carer's allowance. Sa bann carers la, zot bizin al ver sa bann gran dimoun la, okip sa bann gran dimoun la. Donk, nou fer enn lapel a bann carers, zot kapav fer aplikasion de zot Work Access Permit online. E nou pou fer de sort a seki zot gagn zot WAP. E kan zot fini gagn zot WAP, biensir, nou pou dir zot, zot pou bizin fer zot vaksine, parski zot travay avek nou bann gran dimoun ki alite, ki bizin asistans, ki bizin bann ed. Donk, zot pou bizin fer aplikasion pou zot WAP e answit zot pou bizin fer zot vaksine pou ki zot kapav kontigne okip nou bann personn aze ki soufr dan landikap e ki alite. Li bon mo razoute osi ki bann labank pou fer parti de bann servis ki pou aksesib pandan le konfinnman e pou fasilit lakse a nou bann personn aze ki bizin, mo dir bien, ki bizin al dan bann labank, nou pou ena enn kontwar spesial ki pou dedie a zot. Parski nou pa anvi, kouma mo'nn dir taler la, nou bi, nou lobzektif prinsipal, nou priyorite, se ki pou lemoman, ou res se ou pou protez oumem, pou protez ou lantouraz. Si zame ou bizin bouze pou al labank, donk nou pou ena bann kontwar spesial pou ki ou pas le mwin tan posib a labank e ou retourn kot ou. An se ki sazi tou bann dimoun ki gagn zot pansion atraver lapos. Ou kone, pansion nou peye atraver labank, me nou ena kanmem 58 000 dimoun ki touzour tous zot pansion atraver lapos. E enn kalandriye ki etabli par lapos sak mwa pou ki sa bann dimoun la kapav gagn zot pansion. Me si zame ena bann benefisier ki pa'nn kapav, pou enn rezon ou pou enn lot, pa'nn kapav gagn al tous zot pansion atraver lapos, mo fer enn lapel, mo fer enn lapel a zot, fer nou kone o nivo de nou minister, e nou pou fer le neseser pou ki nou vinn donn ou pansion la se ou. Ou pa pou bizin deranze, nou pou vinn donn ou ou pansion dan ou lakaz. Vwala enn tipe bann mezir eksepsionel, bann mezir inportan ki mo minister finn pran pou protez ou. Be, mo fer enn lapel a tou bann dimoun, kouma le dokter inn dir, swiv bann zes baryer parski li tre inportan an se moman. Protez oumem, protez ou lantouraz, sorti le mwin posib e swiv, hein, biensir, li tre inportan ki ou swiv bann kominikasion ki nou pe emet toulezour pou ki ou gagn bann informasion ki fiab. Mersi. Mersi, madam. Mintnan, se madam la minis Leela Devi Dookun pou donn bann informasion lor tou seki konsern lekol e lexame ki nou kone dan bann pros avenir pou ena. Bon apremidi a tou lemonn. Sa lane la, tou kom lane dernier, COVID-19 finn vinn pertirb enn bon nonb de nou bann plan dan sekter edikatif. Me selman, li inportan ki nou note ki nou finn touzour motive par enn sel kiksoz: lintere nou zanfan, zot sekirite ek zot lasante. E se pou sela ki nou finn bizin pran sertenn mezir. Le konfinnman finn obliz nou repous lexame di PSAC. Kifer? Parski nou ti oule asire ki tou fer dan le meyer kondision e ki tou bann kondision reini pou le bon deroulman de se lexame la. Malerezman, nou finn bizin repous li akoz sa konfinnman la, pena personel, pena bann dimoun ki pou la. Alor, nou repous lexame de PSAC o premie semenn davril, setadir nou finn repous li o 1er avril, le 2 avril, pou ena enn wikenn, epi le 5 avril e le 6 avril. Alor, lexame PSAC finn repouse pou sa premie semenn avril la. Lapel ki mo fer a tou bann zenn, a tou bann zelev, nou konsian ki se enn ane extreman eprouvant ki zot finn pase. Nou konsian ki li pa fasil viv enn sitiasion parey, ki'nn koumanse depi lane dernier, finn enn sanzman kalandriye skoler, me nou satisfe ki zot finn konplet zot program detid. Ena enn kantite pei dan lemond kot zelev pa pe kapav al lekol. Nou a Moris, erezman, ki nou ena mezir konplet lexame, program detid. Alor, lapel ki mo pou fer, se ki pandan sa peryod de konfinnman la, zot profite pou fer zot revizion. E mo pou demann bann paran asire ki bann zanfan res aplike, fer zot revizion e prepar zot pou lezexame. Dikote di minister, nou pou asire ki nou fer tou le maximum pou asir le bon deroulman dezexame e pou asire ki bann zelev, kan zot vinn laba, zot ena le meyer kondision, ke se swa an term de zot exame, me osi an term de sekirite e pou zot lasante. Alor nou, nou pou fer sa par de soz la. Li inportan ki nou dir ki zelev, bann zanfan ki finn al lekol pandan enn ane, enn ane ase eprouvant, nou konpran ki ariv enn lafin zot program detid, li inportan ki zot fer zot evaliasion e ki zot fer li avek enn tet repoze e an tout serenite. Alor, tou sa ki mo pou demann bann paran, ankadre zot zanfan, akonpagn zot pandan sa peryod de revizion la, pou ki zot kapav fer le meyer, donn le meyer de zot mem dan lezexame. Li osi inportan ki mo mansione ki tou lezot lexame pou mintenir a la dat previ. Sirtou, nou pe swiv levolision de la maladi, nou pe swiv levolision e nou panse ki avek lafin di konfinnman, tou bann lezot lexame pou ena lie. Li bon mo souligne osi ke nou pa kapav an okenn fason ranvway lezexame internasional. Alor, ki fer ke pou la SC e le HSC, lezexame pou debit le 22 e le 23 mars. Nou pa pe kapav atann lafin di konfinnman, me nou pou asire ki tou bann kondision pou reini pou ki bann zelev al pran zot lexame dan le meyer kondision. Lezexame de SC, HSC pou res a la dat previ. Se bann lexame internasional, plizier pei pe fer li anmemtan, li pa dan nou mwayin pou fer kwa ke se swa. Se pou sela ki nou pe mintenir zot a la dat ki nou ti prevwar pou sa bann lexame la. E ankor enn fwa, mo pou demann a tou bann zenn, tou sa bann zenn ekolie, tou sa bann etidian ki pou pran par dan sa bann lexame la, prepar zot, servi sa letan konfinnman la pou zot revizion e, biensir, pa panike, revize, zot ena letan, mwa, mo dir li, a Moris, nou resi konplet nou program detid, alor, zot petet, malgre lefe ki nou an peryod de konfinnman, inpe mie loti ki sertin zot zanfan atraver lemond. Nou kone ke dan sertin pei, lezexame mem pa pe kapav ena lie. Alor ki a Moris, nou pe reisi fer li malgre tou. Me ankor enn fwa, le konsey se de reste aplike, fer zot revizion e osi prepar zot pou lezexame. E biensir, pli inportan ke tou petet, swiv bann konsign saniter, bann mezir baryer ki bizin, distansiasion ki bizin mintenir, le port du masque, litilizasion de sanitizers, et cetera, et cetera. Mo pou demann a tou bann zelev ki pou bouze pou al pou lezexame, asire ki zot swiv tou bann konsign saniter comme il se doit. Ankor enn fwa, mwa, mo pou dir o zenn ki pou ena pou al pran par o zexame, prepar zot bien, bon kouraz e biensir bonn sans pou lexame ki pe vini, me asire ki, biensir, zot swiv tou bann konsign de sekirite. Res a lamezon, pa sorti, biensir, nou an peryod de konfinnman, me pandan ki zot pou bouze pou al lezexame, asir zot ki zot al fer zot lexame e ki zot retourn se zot direkteman. Fodre pa res dan lakour de lekol, fodre pa reste pou diskite apre bann papie. Enn fwa ki lezexame termine, rentrez chez vous. E bonn sans o zenn. Mersi. Mersi, madam. Mintnan, nou ena avek nou le minis Soodesh Callichurn, ki li osi pou donn nou ki manier nou pou fer nou bann asa, parski bann pwin de vant pou rekoumans ouver, e li pou donn tou bann informasion ki bizin, ki manier lepiblik bizin prosede pou fer bann shopping ki bizin. Bonswar, bann telespektater. Kom anonse par le Premie Minis yer, zordi, li ti enn zour kot bann aktivite ekonomik pa ti o randevou, sof bann servis esansiel e sertin bann komers kom le filling station. Apartir de demin, bann sipermarse, souperet, laboutik ek bann lezot komers pou gagn drwa opere. E sa, apartir de 8 er dimatin ziska 8 er aswar. E zot pou opere lindi a samdi. Dimans, okenn sipermarse, laboutik, ipermarse, souperet, pa pou kapav opere. Azoute a sa bann komers ki mo'nn dir ou la, nou pe osi les bann meat shop, bann shanto fre, bann pwasonnri, setadir bann fish shop, zot osi zot pou kapav opere dan sa bann ler ki mo finn fer mansion la. An se ki konsern bann boulanzri, zot pou opere normalman, sof zot pa pou gagn drwa vann zot dipin dan zot boulanzri. Pou ena bann pwin de distribision abitiel, dayer, bann laboutik kot pou pran livrezon de sa bann boulanzri la, ek bann laboutik pou gagn drwa vann bann dipin. Li pa zis laboutik, li bann sipermarse, siperet e bann ipermarse osi. Ena bann lezot tip de komers ki pou kapav opere apartir de demin. Biensir, pou ena enn lalis ki pou pibliye, nou'nn travay enn government notice kot nou'nn liste tou sa bann komers ki pou gagn drwa opere apartir de demin. E li inportan nou pa repet erer lane pase, kot nou pa anvi, sa enn fwa la, gagn dimoun atroupe enn sel plas. Se pou sa nou finn desid pou ouver bann laboutik, parski ena boukou bann dimoun ki li difisil pou zot al sipermarse, kot laboutik la pli pre kot zot, li pli aksesib. Se enn de bann rezon ki fer nou finn fer la. Ena enn lot zafer tre inportan, kot vann bann gaz. Normalman, lane pase, ti ena bann pwin spesifik, setadir lor bann filling kot bann dimoun ti kapav al aprovizionn zot de bann bonbonn de gaz. Sa enn fwa la, tou bann pwin de vant gaz menaze, li pou res ouver e lapopilasion pou kapav al aprovizionn zot dan sa bann landrwa kot zot abitie aprovizionn zot la. Ena enn zafer osi, ena bann planter ki zot pe inkie, bann elver ek bann peser. Les mo tenir a inform zot ki apartir de demin, zot osi, zot pou gagn drwa al dan zot karo, bann peser pou gagn drwa al lapes, ek bann elver pou gagn drwa al feed, nouri zot zanimo. E kan mo dir sa bann tip de personn pou kapav al pratik zot metie la. Li inportan ki bann elver, zot ena zot kart, bann peser, zot ena zot kart avek zot, ek bann planter, zot ena zot kart avek zot. Parski ler lapolis pou lor sime, pou demann zot kot zot pe ale, zot pou bizin prezant zot kart a lotorite pou zot kapav al dan zot karo ou al lapes ou al dan zot laferm. Mintnan, si enn peser ena so kart peser, li abitie lapes dan lagon Lenor, pa Trou aux Biches, ou landing station Trou aux Biches, li pa pou kapav servi sa kart la pou dir ki wi, mo pe vwayaze e li anvi al Mahebourg. Sa pa pou aksepte, sof ki li al lor so lie de travay e li retourn alamezon. Tre inportan. E an se ki konsern kan bann dimoun pou al fer lasa dan bann sipermarse, laboutik, bann siperet demin. Si mo vinn avek sipermarse, parey kouma lane pase, nou pe aplik enn lord, setadir lord alfabetik. Les mo dir ou, bann sirnom ki koumans par A a F, zot pou gagn drwa fer zot shopping lindi e zedi. Bann seki koumans par G a N, mardi e vandredi. Bann seki koumans par O a Z, merkredi e samdi. Ler zot pou al dan sipermarse, lotorite, swa bann security guard ki pou sir plas, pou demann zot aski zot prodwir zot kart idantite, swa zot paspor, swa enn pies didantite pou kapav efektivman asirtenn ki zot zour finn arive pou zot kapav fer shopping. Kifer nou fer sa? Pou nou pena enn atroupman devan bann sipermarse, se seki nou bizin evite an se moman si. E ler zot pou al lor sa bann lie la, pou ena bann markings lor floor, e zot pou bizin respekte, zot pou bizin debout lor sa bann laliny la. Zot pou bizin gard distansiasion sosial. Li tre inportan, pa bizin bliye ki demin, ler zot pe sorti pou al fer zot shopping, mintnan ki zot kone ki viris la pe sirkile dan lakominote, viris la li kapav devan ou, deryer ou, swa akote ou. Alor, li dan zot lintere pou respekte distansiasion sosial ek met ou mask a tou moman e fer de sort aski zot pa donn lame mem a bann dimoun ki zot kone. Pou ena bann pwin kot pou ena bann sanitizers, zot pou bizin servi sa bann sanitizers la pou dezinfekte zot lame. E osi, nou pou ena bann dimoun ki pou konstaman dezinfekte bann kadi. Pou ena enn laliny kot zot pou bizin swiv kan zot rant dan sipermarse, setadir zot pa pou kapav al kot zot anvi. Zot pou bizin swiv sa laliny la. Setadir, ler ou rantre, ou rant par enn plas, e ler ou sorti, ou pou sorti par enn plas, pasan par sa laliny ki pou indike dan sipermarse. Li tre inportan zot respekte bann konsign a linteryer di sipermarse. Bann dimoun ki pou al sipermarse, lafami pa pou gagn drwa al sipermarse. Enn sel dimoun par fami ki pou kapav ale, ek zot pou ena enn maximum letan de 30 minit pou pase a linteryer di sipermarse pou fer zot shopping. E bann zenn mwins ki 18 an, malerezman, zot pa pou gagn akse o sipermarse. Sa, zot pou bizin met sa dan zot latet. Ena bann personn ki ena bann andikap, sa bann personn la, zot pou kapav et akonpagne par enn adilt pou le bezwin de bann shopping ki zot pou al fer. Tou bann dimoun ki prezant bann sintom kom lafiev ouswa flou, malerezman, zot pa pou gagn admision dan sa bann lie la. Ek pou ena bann dimoun ki pou kanaliz zot ver bann flu clinics, ouswa zot mem, zot pou bizin asim zot prop responsabilite, zot kone zot malad, zot pa frekant sa bann lie la, zot al fer zot teste dan bann flu clinics, ouswa zot al bann lopital ki pli pre kot zot pou bann swin. Li pa enn moman pou sed a lapanik. Nou'nn met enn sistem bien striktire pou ki tou Morisien gagn lokazion pou fer zot shopping. Alor, respekte bann konsign, respekte bann lalwa ki nou pe mete, e fer de sort a se ki nou al fer nou bann asa dan ladisiplinn, ki tre inportan. E an se ki konsern bann anplwaye de bann sipermarse, mo kapav dir zot ki lakonpagni kot zot pe travay, bannla pou fer leneseser pou zot gagn zot Work Access Permit pou le bezwin de se rendre sur le lieu du travail demain. Ok? E nou pou kontign perfeksionn le sistem e nou pou kominik zot an tan e lie si ena bann lezot devlopman a venir. Mersi pou zot latansion. Mersi, Minis Soodesh Callichurn. Dan enn peryod de konfinnman, lapolis ena enn gran rol a zwe. Avek nou, le DCP Jhugroo, ki pou donn nou plis linformasion lor tou seki lapolis pou fer pou ki nou kapav fer sa konfinnman la bien. Bonswar tou dimoun. Kouma zot kone, avek COVID-19, Moris pe pas enn moman difisil. Lane dernier, lafors polisier ti mobilize e nou ti reysi sirmont sa problem la. Malerezman, kouma nou kone, sa viris la inn fer refer sirfas. Lafors polisier, se enn organizasion ki pou ed lepei sirmont sa bann difikilte la. Swit a lanons di Premie Minis mardi 9 mars, sur lord de konfinnman total, lafors polisier, le komiser polis esansielman, li finn koumans mobiliz so bann ofisie yer swar. Tar dan lasware, nou finn ena plizier reynion par le komiser de polis e depi se matin, 4 er di matin, lafors polisier finn mobilize totalman. La, mo kapav dir, mo remersie tou bann polisie, parski nou pa'nn gagn boukou letan pou nou prepare. Nou pa finn gagn boukou letan pou nou prepare, e lafors polisier ti ankor dan loperasion Mahashivratri. Boukou nou bann personel ti deza pe okip Mahashivratri. Nou finn mobilize, nou demann nou bann polisie vinn travay to lematin e extraordiner, mazorite bann polisie ti prezan lematin. Depi se matin, nou kapav trouv bann prezans bann polisie dan tou bann distrik de Lil Moris. E la, nou lobzektif prinsipal, se ke lepiblik respekte lord e lape sou le Temporary Restriction of Movement Order, GN 467, sou le Quarantine Act. SMF ek SSU finn eriz bann baraz routie. Nou finn met apepre 20 baraz routie toutotour lil. E nou fer bann verifikasion bann veikil ki pe sirkile. Azordi, kouma anonse par le Premie Minis, selman bann dimoun ki dan bann servis esansiel ti bizin bouze. Malerezman, nou trouve ki ena bann dimoun pa finn konpran. E seki inn arive, pou lapremie zour, nou sansibiliz inpe bann dimoun. Nou dir zot retourn kot zot, zot pa gagn drwa sirkile. E boukou bann dimoun piblik finn konpran e zot inn retourne. Malgre sa, nou finn etabli 16 kontravansion azordi. Se pa bann kontravansion ki nou etabli pou bann veikil ki bouze, me selman par led Safe City Camera, nou finn trouve ki ena bann dimoun pe fer latroupman, zot pe koze obor semin pou rien. Lerla ki nou fer, nou avoy lafors polisier e nou resi etabli 16 kontravansion depi se matin. Malgre ki nou finn met lanfaz ki dimoun bizin gard social distancing, dimoun bizin port mask, nou trouve ki depi se matin, ena boukou dimoun pa pe respekte sa. Apartir de demin, nou pou pli strik. Lafors polisier pou pli strik e nou pou pran bann aksion ki bizin pran. Nou pou vinn avek enn sistem demin, parski kom leminis Callichurn finn dir, pou ena bann organizasion ekonomik ki pou bizin opere apartir demin, sirtou bann organizasion ki esansiel. E la, seki pou arive, toutaler, lekomiser de polis pou emet enn notis pou bann lorganizasion ki konserne, pou zot kapav fer bann aplikasion WAPS, Work Access Permit. Zot pou bizin fer sa lor BeSafe Maurice e nou pou fer manier ki zot gagn zot permi le pli to posib. Selwi ki pou travay demin matin, zot pou gagn li seswar. Me selman, kouma zot kone, nou pou ena boukou aplikasion, pa tou dimoun ki pou gagn anmemtan. Prosedir la pou pran nou inpe letan, piske nou pou donn bann priorite, nou pou priorite se bann sipermarse, parski sipermarse bizin travay demin matin, e bann lezot organizasion, nou pou kontigne travay dan wikenn. Nou ena bann lekip ki finn mobilize a Police Headquarters ki pou travay 24 sur 24 pou ki nou pran pli mwins letan pou nou kapav donn sa bann permi la. Kan nou fini donn sa bann permi la, mo demann bann dimoun, sa permi la, se sorti kot zot, vinn lie de travay, sorti lie de travay, retourn kot zot. Zot pa pran sa bann permi travay la pou al promne ou kwa ki se swa. Nou pou pran, parski pou ena, dan sa bann permi la, pou ena landrwa ki li pou sorti e landrwa ki li pou bizin ale. E si nou pou trouv li dan bann plas ki li pa bizin, la nou pou sanksionn li. SMF, SSU, ERS, Traffic Branch, tou bann inite lafors polisier mobilize. Nou mem retir bann ofisie ki ti pe travay dan bann biro pou ki zot kapav montre prezans lor larout. Nou pou osi prezan, parski bann sipermarse pou ouver apartir de demin, nou pou osi prezan kot bann sipermarse, piske, kom leminis finn dir, zot bizin port zot mask e zot bizin gard zot social distancing. La, kom la dernie fwa, nou pou koz ek bann dimoun, nou pou sansibiliz zot, me dimoun ki pa pou ena mask e ki li pa dapre lord alfabetik, zot pa pou gagn drwa rantre dan lakour sipermarse. Nou pou ena enn kontrol ki nou pa pou les zot rantre. Alor, nou demann kooperasion avek lepiblik, parski dapre sa lord la, li pou termine le 25. Nou ena enn peryod de preske 14 zour pou nou ale. Alor nou bizin koopere, zot bizin koopere ek lafors polisier. Pa obliz nou sanksionn zot, kan pa bizin sanksionn zot. Si zot al dapre nou bann instriksion, mo krwar nou pou kapav pas sa 15 zour la, 14 zour la fasilman e li pou ed nou ki sa problem la res deryer nou. Mo fer enn reket lapiblik, si zot ena bann difikilte, zot ena bann kiksoz, sirtou konsernan WAPS, zot pou kapav kontakte nou e nou pou eklersi zot lor la. Mersi boukou. Mersi, DCP Jumbo. Avan nou pas le volet kestion, ki pou tou bann lapres ki finn anvwaye atraver le GIS ki pou adres nou par Madmwazel Oumera Ghozi, mo zis fer enn rapel ki a se zour nou ena 31 ka lokal. Yer, kan le High Level Committee, prezide par le Premie Minis, finn pran desizion ki bizin met enn eta de konfinnman, se zis parski le Premie Minis ena lintere protez lasante lapopilasion. Pou le konfinnman vinn efikas, dabor bizin ena disiplinn. Deziem, fodre nou tou fer, nou met an plas tou bann mezir saniter ki nou finn dir, nou bizin met li an pratik, nou bizin res lakaz, nou pa bizin sorti pou nanye, e tou bann dimoun ki pou kapav sorti, fodre strikteman zot met an pratik tou le bann mezir saniter, koumsa, parey kouma ladernie fwa nou'nn kas lasenn transmision, sa fwa osi nou pou reisi pou nou fer nou pei retourn COVID safe. Mintnan, se Miss Oumera ki pou fer nou gagn bann kestion ki adrese par bann diferan lapres. Nou pou pran bann kestion la. Merci, Monsieur le ministre. Bonsoir à tous. Donc, nous avons une série de questions de la part de la presse. Pour commencer, nous avons Sunday Times. Ils nous demandent : est-ce que les autorités envisagent de faire du mass testing, surtout dans les régions les plus à risque ? Wi, alor, mo ti deza anons li boner. Sa 4 zour ki pe vini la, li deza 4 zour kot nou pa pe angaz nou dan okenn vaksinasion, me nou pe servi sa 4 zour la pou nou fer pli boukou tes. Enn fason fer tes, se bann COVID testing center ki bann dimoun ki ena bann sintom ki pe ale. Deziem fason fer tes, fer tes avek bann contact tracing ki nou pe fer li a enn nivo pli elarzi. E demin, nou pou met pli boukou tes a dispozision. Par exanp, dan bann sipermarse, siperet, nou pe ale mem, nou pou fer enn manier fer pli boukou tes pandan sa 4 zour la. Koumsa, sa permet nou kone ki leta ete dan larezion. A-t-on suffisamment d'équipements, incluant les respirateurs artificiels, pour faire face à cette deuxième vague ? Wi. Alor, nou, ladernie fwa, nou rapel ki l'OMS ti fer enn previzion ki ti dir nou a Moris, nou pou gagn plis ki 10 000 ka e nou pou ena plis ki 1000 dese e, biensir, tousala pou antrenn boukou de ka bien, bien sever kot kapav nou pou bizin ena boukou, nou pou bizin boukou ventilators. Nou finn aprann avek lasitiasion pandan enn an. Nou finn kone ki kantite bann dimoun ki soufer COVID-19, ki kantite, ki poursantaz dimoun vinn dan bann ka sever. Avek tou sa informasion ki nou ena la, avek lasitiasion ki manier ete dan bann lezot pei, nou kone ki nou Moris, kouma nou bizin prepar nou. A se zour, mo kapav dir ou ki dan tou nou bann lopital, nou ena bann ventilators ki depas bann santenn, ki nou ena pe servi pou dan bann ICU, me osi ki nou ena bann ventilators ki nou pa pe servi. Si le bezwin bizin, nou pou bizin bann ventilators a lopital ENT ki nou bizin, nou kapav met 25 ventilators. La, deza, ENT, li deza ena enn dizenn de ventilators laba, epi nou pou pran tou sa bann ventilators ki anplis dan bann diferan lopital, nou pou diriz zot ver ENT, nou kapav servi sa bann ventilators la. Nou pa bliye, nou ena ankor bann sant kot ena bann ventilators dan bann diferan lopital, dan bann ki nou pa pou ena an operasion an se moman, kot nou kapav mobiliz sa bann ventilators la pou fer zot vinn bann ventilators ki nou pou servi pou bann pasian COVID. Question pour le ministre Callichurn. Kouma pou kontrol pri de bann laboutik, sipermarse, et cetera ? Tre bonn kestion. E mo kapav dir zot ki bann ofisie mo minister, zot pou lor terin demin, to, apartir to lematin, ziska bann sipermarse, laboutik ferme. E la, li bon ki mo dir enn zafer. Nou finn viv lexperyans lane pase, kot finn ena bann komersan malonet, kot zot inn servi lasitiasion pou pratik bann pri eksesif lor boukou bann prodwi. Se matin, mo finn ena enn reynion avek MCCI, osi avek bann General Retailers Association ek bann asosiasion ki reprezant bann sipermarse, ipermarse e tou. Zot inn donn mwa lasirans ki le pri ki ti pe pratike avan konfinnman, li pou res parey. Zot inn osi plan pou fer bann promosion lor sertin bann prodwi, sa pe res parey, e mo finn fer zot konpran ki le minister, li an posesion de lalis bann pri ki ti pe pratike ena 5 zour, 10 zour de sela, alor nou pou verifie. Sa se enn fason de verifie. E dayer, kouma mo dir ou, mo bann ofisie pou lor terin. La, mo bizin salie, se matin, enn internot inn poste sa lor Facebook. Li dir, si oka ou ou trouv enn marsan pe vann bann prodwi ki zot pri kontrole, ou al ar li, dizon pe aste enn liv zwayon. Enn liv zwayon, li vann 20 roupi. Ou dir li, donn mwa enn liv zwayon, ou donn li 20 roupi. Si li dir ou non, li 25 roupi, swa 30 roupi, ou dir li, ou kone, be, mo pe al lapolis, mo pa pou donn ou, mo pou donn ou zis 20 roupi. Sa, li enn fason pou kapav efektivman kontourn bann abi. Zot bizin tini ferm lor zot konviksion kan zot pe al fer shopping. Si ou kone li 20 roupi, ou pey komersan la 20 roupi, pa plis ki sa. E biensir, nou ena nou hotline, le 185, zot kapav raport bann ka dabi e nou pou azir par konsekans. Mersi. Kestion de Radio Plus. Eski pa finn ler pou pas enn vaksinasion port-a-port? Alor, enn vaksinasion port-a-port, nou bizin pa bliye ki vaksin kont COVID-19 ki nou pe fer, ena enn formalite deryer sa. Bann dimoun ki finn fini fer li, nou kone la aprezan plis ki 50 000 dimoun inn fini fer li. Nou bizin ensure, nou bizin fer sir ki nou ranpli bann form ki bizin, ena enn prosedir ki fer vaksin la, epi osi nou ena enn tan dobzervasion ki nou bizin fer. Kan nou ena tousala pou fer, li pa pou posib pou al fer port-a-port sa vaksin la, li pa parey kouma bann vaksin flou ki nou fer li, nou bizin fer li diferaman, e akoz de sa ki li pa pou kapav fer port-a-port. Touzour kestion de Radio Plus. Eski pa ti bizin pas a enn karantenn de 21 zour, parski maladi la kapav devlope apre 14 zour? Wi, alor nou ti deza, nou fini pran desizion, petet mo ti donn, dan enn konferans de pres, mo ti dir ki bann karantenn de 14 zour, nou finn dir ki apre enn dimoun li sorti dan, apre 14em zour, li fer enn semenn self-isolation so lakaz, epi le 21em zour pou refer enn tes PCR avek li. Question de L'Express. Pourquoi le ministère ne fait pas appel aux laboratoires ayant des séquenceurs pour savoir si c'est un variant ? Alor, ankor enn fwa, le minister, li deza pe travay avek enn laboratwar a Moris, kot li, li kapav fer bann sekanser, e mo panse nou fini anvway zot bann sample pou bann tes ki pozitif pou donn nou bann rezilta, e mo panse ziska enn fwa nou gagn rezilta, nou pou vini, nou pou kominik sa a zot tou. Question de Radio One. A-t-on pu identifier le silent spreader ? Alor, non, biensir, parski ou kapav, depi komansman, nou finn dir kouma nou finn detekte bann ka, ki manier nou fer contact tracing. Mintnan, ladan, nou pe fer bann analiz pou gete ki bann dimoun ki ti devlop, eski bann ka ki nou finn gagne pozitif, ena bann ka ki ansiennman, vedir letan ki zot finn pran, zot fini devlop bann antikor, tousala, se le minister pe ankor travay lor la, me nou pa ankor ariv ziska lorizinn ka la. Toujours question de Radio One. Avec le nombre grandissant de cas, Y a-t-il suffisamment de places dans les centres de quarantaine et à l'hôpital ENT? Wi, mo'nn deza fini fer li, mo'nn fini dir li dan nou statement, ki manier nou'nn fini deza fer enn preparasion pou bann ka asinptomatik, pou bann ka ki modere e osi pou bann ka sever. Lapreparasion inn fer dapre nou preparedness plan. Question de Défi Quotidien. De combien de vaccins disposons-nous pour vacciner? Combien de gens et quand aurons-nous de nouvelles cargaisons de vaccins? Alor, lakanpagn de vaksinasion finn koumanse apartir de 26 zanvie. Deza, la, sif yer, nou fini depas 50 000 de vaksin ki nou finn fer. La, an se moman, a nou dispozision, vedir, nou ti gagn de consignment de 100 000, 100 000. Premie, sete donasion Lenn, ek deziem, se le Serum Institute of India ki inn anvway nou nou premie consignment. E la, insesaman, ziska lafin di mwa, nou pou gagn enn lot consignment ki pou anvwaye par le Serum Institute of India. E osi, nou pe travay lor enn lot vaksin ki nou apel Covaxin, ki li osi le komite inn fini donn so approval, se mintnan tou le demars ki nou pe fer pou nou gagn li. Otan l'OMS finn dir nou ki le 100 000 doz de vaksin de l'OMS, sa osi pou arive biento. Enn fwa ki nou fini gagn bann konfirmasion kan bann doz pe vini, mo pou met zot tou okouran. Le Mauricien nous demande, à ce rythme, l'équipe de l'exercice de contact tracing a-t-elle le moyen et le dispositif nécessaire pour quadriller au maximum les personnes qui ont pu être en contact avec les cas positifs, étant donné qu'avec le nouveau cluster, on évoque déjà plus de 250 personnes? Wi, alor, lane dernier, kan nou ti koumans, nou ti ena forse enn, de lekip de contact tracing. Set ane si, la, a le moman mo pe koz avek zot, zordi, se set lekip finn deza fini sorti e demin nou pe fer lekip vinn 10. Dan contact tracing, seki inportan, ki lakalite de prelevman ki pe pran, e nou pe deza fini fer li. Avek lexersis ki nou ti fer de rapid testing, nou ena le mwayin de kontigne etann nou contact tracing e nou pou fini reisi fer li. Merci beaucoup. Mersi. Vous venez donc de suivre.